Cov tshuaj no na, kuv yuav los noj lawm tiag tiag na, zoo tiag tiag li na. Cov tshuaj no na, kuv mob mob kuv ob lub raum na, kuv mob tau 16 lub xyoo 17 lub xyoo no na. Kuv tus me nyuam hlob nrab nyuam qhuav muaj ib xyoos xwb ces kuv tseem tab mob los na. Mob ces kuv mus kuaj hu mus txog qhov twg los lawv yeej hais tias kuv lub raum muaj ob lub hlwv dej no, kuv muab yuav noj rau ces zoo na. Leej twg nyob rau niam txiv kwv tij neej tsa, nyob rau sab pem sab nrad, nyob rau qhov txhia qhov chaw, nyob rau teb chaws Amelikas qhov twg, yog leej twg mob raum, raum tsis muaj zog ua tsis tau hauj lwm lawm, yuav phais raum yuav no lim ntshav lawm xwb, noj zoo tiag tiag na lawm na. Yog leej twg raum ua tsis tau hauj lwm, phob phob vog, mob mob raws ob txoj leeg nraub qaum rau saum xub qwb na, kuv nas mob rau ib sab ceg. Xws li peb poj niam ces mob li thaum yus muaj ib plab me nyuam es mob ceg qis na, mob mob ntawm kuv ib sab no ceg ces mob rau kuv ob sab ko taw ob sab ceg, xws li cia yuav tuag ceg mus li na, ntaus ib hmos ib hmos xwb na. Yog leej twg no pom cov poom tshuaj no lawm ces kav tsij tuaj yuav na, tuaj yuav mus rau sawv daws noj kom zoo tu qab nrho, txhob khuv xim nyiaj na. Peb cov niam tsev txiv tsev, peb ntshai tsam yus muaj mob muaj nkeeg tsis muaj leej twg kho tau yus thiaj khwv khwv na, txhob khuv xim nyiaj. Ib ob nyuag 2 lab 3 lab nyiaj xwb yeej meem coj mus yuav no xuj puav tshuaj los noj, noj kom yus zoo yus thiaj ua neeg, yus thiaj tsis tso yus tej me tub me nyuam ua ntsuag cia. Txom txom nyem na lawm na.